Asamarita na nkuru kwa Jasper Maina omunyakirugo Bodaboda ase municipality ya Kisii. Litukoria rero twagokera mukutano uyu twatwara Maiga Cultural Hall no mukutano uyu igani gorenge ko bachiad na Taskforce eri president yaro setie abantu twarenge man Taskforce wana nchenda tukwanira ntubuna abana Bodaboda inki twasoma ntwanyara na tubonete kurirete na abasigari nebintu twarigereria na mono mboko ngukitokorora ase abasigari baito twarigereria binte binge twanyora na abasigari police station chinyinge nigo bawara abantu babwata double standards na bekonyarekana ekaremo ko saine babere batema ko ba corrupt na kurigereria ingo bwate besiri gorake kwanyora nga bakoreiro gwanchireria ori otabwati kende amangana twarigereria na mangana twatebanga abasigari mbabwete kwenda transfer muna bona gaiga Kisii Central ntubwate umusigari obere more than 12 years umusigari onkyo konyora ukora because umusigari nkorora tuno na abantu bagwa ku transfer ekero umusigari aberera ase mono konyora banaranire na abana inchi bona yaba kongu umusigari okubwate umwana inchi oyo obere umusani oye egento kende twabato kurigereria na negento kia abasigari baito ekere barikirwe abamuraba kegasi rituko riba graduate rabokonyore crisis ya beire kwanyore serikali ekobaira etageke baire bachiko kwenda kochake gasi abantu aba batarabe experienced egento amahoni tokoruntu buna abana Bodaboda nari naki omusigari omunya garasokire tigara aye kutamu arage ni experience amanya gotomwa gochisiko achiko koregasi egekora nene ntara bana bekurundie gari all drivers can drive but it's true experience that the driver aranyare kurundie gari yeye anyikia se kogenda in case break yerabutoka onyo muntu yotari omuntu trained tibya takonyara kurundie gari yeye erindanye tenia konye amagima y'abantu egento kende twabato kurigera linkeri intubuna abana inchi na kitora associate na abasigari erinde togende gochimutwe problem nore yaberege ko baga Kisii town muna bona kurwa police station ya nyanchwe chaka ya rather a lot of inconvenience esenye njoko nyoromo abantu babiri bakurwana gosomo ntoyo mwako yonde oyo akwa ogenda obeke report Kisii Central Police Station nori ndo mwaka na yero munyoka nyanju na yero obeke report yoro kwanyara negente kege kogera twaboru imani n'abasigari egento twatebire ntwenga abasigari babe bago coordinate through the county commission the police commander in such that FIR yege korosi wekere kine kyabere chance chikwenda as DPP ayomo tigabari kelinga muntu kyotanga na ko report niyo seire bwekene esengenje ebintu binebyo ebiko changia twaranga bone station yege yarete twangete rikotokonya tiga abantu ba coordinate na litoranyore conducive environment eye tokochia gobato gukora egasi itase town gaiga so we are supporting a task force yacha ntwarora ingane tokonya esa mangana twakwandra erinde na dio turanyare tokora na very conducive environment in town na ndo tunyare kogenda forward intubune community nduta tokubwatira no kuya na serikali na ndo nduta serikali yotokora justice na dio turanyare gokinya e town yaito ya Kisii ndio mono amalitane nigongoro kwa Evans Mathias na ncheno mora hinde ase sector ito ya Bodaboda igege ntaka nenche karona karansa se meeting yeye igo yango kiase task force yacha ama inentu atema kurwa views cheito na kuba mone bintu twari gukwanira muno ekero kurigerera muno buna bono ntu twakwanira sense mo sector ito ya Bodaboda ebintu twanya warambiringa twatema kurwa amaonito na ringa egente gitangani umuntu piki chito chikwenda chamenya ali assistation ya matuka mange kusekero kende kwera piki rero mambiko kwenda kwanyora chichenchiri ebintu bire bingao ebintu atema ku race na ntu matenga task force iri neche shugulikere another thing twakwana igoro ya ebi nabire bikwanda chikoti ebine binge ebigo tokebire bya Bodaboda na seki igo bigo changirwamo mono nebitengo bya police igakogera okonyaririyo goseire ogochikubeka magoso kwanyorero tanganira singe njabate chibesi chinyinge
efaili yao yabiswa yasira guchiaria tikunyarikana nga ikina kya ukibwatiku twamanya konyoranga nene nchireye turese bodaboda ebyombe mbire binge kero ekyombe kibwata machikae lakini kwanyora abasigari babo chiba identify bari organize kosi ekemo yagera bone kekemo babwatera na karo kende basoa kurwania bikosi ebibinde ntokonyora aboene boito igo taskforce yeye igo ngwakero mheshimiwa William Ruto ngambija muno asinye njokorosie taskforce yeye yarorekanire nga baise kogenda buna bare gutuburia na kwiraniria ndujikonyora mangana amaya na nchama ritankuru kwa Bismarck Aaron oyubwe yaki tigante banga nche nago kiwanu mukutano lero asitwanyora nga actually ntobata baskali lakini batari gotokonya mono nkwane traffic abaskali ngate bago chapara go collect chibes tari gokonya maisha y'abantu lakini nikolenga n'umukutano lero ngatenga bagwikirwa mangana ebintu mbije bichange tokore nase ntwakwanire go yokuri kwa baskali ebakari kulika chibesa batiga abantu bagani becho kolegas bayimukia 600,000 700,000 chakwa numabu omuntu olikwa utari lije kwa kolegas yobuskali lakini asinge yebesa otoka ngana wale police mno muskali mabu walitoga iriko likwa tobwate requirements twatugisikwa senge njonga ntobwate besa lakini namana yonse twaya kwanira nga bicycle ya change nanda kolegas nto nyore environment erengia asense mu yabaskali relationship yaito amana baskali ebengia igo nto akangambia muna senge njomo kutano na senge njoko to involve twins rera aronto arangiri ku twins nande ntwachangia warning ntotoka ntina ne outcome yo mukutano lero